Good morning, students. We were discussing about unguided communication media. So, unguided communication media we have already discussed about infrared communication and Bluetooth communication. Now, I just want to discuss about microwave communication, radio wave communication, and satellite communication. First of all, we have to discuss about radio wave communication. So, what is radio wave communication? Radio wave communication. So, आज हमने पढ़ा radio wave communication. Radio wave communication, first of all we should know what is radio wave communication and what is the job of radio wave communication. ताले radio wave communication का job कौन अच्छी? Generally radio wave communication is used for multicasting purposes. So multicasting purpose means, what do we mean by multicasting purpose? It is used for multicasting. What do you mean by multicasting? Multicasting means television casting, TV casting, you may call your radio casting. These are the multicasting. Multicasting means simultaneously more than one devices can play, or data can be transmitted simultaneously to more than one devices. ताले multicasting को इले हमें कौन बुझू ना simultaneously more than one device को data टा transmit है पारिबो का द्वारा data transmit है पारिबो through antenna. ताले multicasting antennas are used here. Multicasting antenna रे जो data टा transmit हुए को direction ला transmit हुए ना omnidirectional omnidirectional. What do you mean by omnidirectional? Omnidirectional means data can be transmitted in any direction. Okay, radio wave communication is a type of communication generally used for multicasting purposes, and the data transmission is in omnidirectional direction. That means data can be transmitted to multi directions. Okay, and simultaneously more than one devices can run. Okay, and it can pass or penetrate through. Data can be penetrated through wall. ताले ये कौन करेगा? Data can be penetrate means pass through. Data can be passed through wall बा कांथो बा जे कोनोसी ग्लास wood देगी कौन करिबो डाटा टा ट्रांसमिट हेई परिबो. तो what are the advantages of radio wave communication? So you just see the figure. What is the figure of here? I have already told you that multi-directional antennas are used for data transmission, or data transmission is omnidirectional. So here how data transmission occurs. That is omnidirectional data transmission. It is the antenna. Omnidirectional antennas are used for radio wave communication. Okay, clear? बुझेला कि ताले ये सबु काम आमर हेई थाए कोन ना आमर मल्टीकास्टिंग पर्पज रे यूज हेई थाए. पेनिट्रेट थ्रू वॉल हेई परिबो, ओमनिडिरेक्शनल डाटा ट्रांसमिट हेई परिबो. एवं योर एडवांटेजेस हैला कोन चीप. इंस्टॉलेशन कॉस्ट इज वेरी लो. ताले आमे जो रेडियो वेव कम्युनिकेशन पाई जो एंटीना लगौचंती तार इंस्टॉलेशन कॉस्ट टा बहुत लो रहउची एंड इजी इंस्टॉलेशन इजीली इंस्टॉल हेई पारिबो. ताले एडवांटेजेस हैला कोन एडवांटेजेस इजी इंस्टॉलेशन
installation and installation cost is very low. Okay, each installation and installation cost is very low. These are the advantages of our radio wave communication. Next, disadvantages of radio wave communication. The disadvantages of radio wave communication are: one is low data transmission rate. Data transmission rate is low. That is 100 kbps to 400 kbps. Okay, data transmission rate is low, that is 100 kbps to 400 kbps, and low frequency range, that is low frequency range, that is that is 0.3 gigahertz to 3 gigahertz. Okay, low frequency range, that is 0.3 gigahertz to 3 gigahertz. These are the advantages and disadvantages of radio wave communication. तो आमे जानिले रेडियो वेव कम्युनिकेशन कौन? रेडियो वेव कम्युनिकेशन गोटे एमती कम्युनिकेशन जोटा कि मल्टीकास्टिंग पर्पज रे यूज होता है एवं रेडियो वेव रे एंटीना यूज होता है डाटा ट्रांसमिशन पाई ओमनी डायरेक्शन डाटा ट्रांसमिशन होता है डाटाटा कौन हो पारिबो ना वाल दे के ट्रांसमिट हो पारिबो तार एडवांटेजेस एवं डिसएडवांटेजेस विषय रे आमे जानिले. नेक्स्ट आई जस्ट वांट टू डिस्कस about microwave communication. What is microwave communication? The microwave communication is a type of communication generally directional in nature. Directional in nature means it is, the data can be transmitted in a single direction. That means it is point to point data transmission. Point to point data transmission means sender is a point, sender got a point and receiver got a point. That means data can be transmitted to a specific unit. Okay, here तो ताले कौन एटा होची तुम्हारा फर्स्ट है कौन डायरेक्शनल डाटा ट्रांसमिशन. डायरेक्शनल डाटा ट्रांसमिशन. ओके, नेक्स्ट सेकंड है कौन हाई स्पीड डाटा ट्रांसमिशन. कौड़ी यूज होता है ताले फर्स्ट है कौन डायरेक्शनल डाटा ट्रांसमिशन पॉइंट टू पॉइंट डाटा ट्रांसमिशन. सेकंड है हाई स्पीड डाटा ट्रांसमिशन. कौड़ी यूज होता है यूज फॉर टेलीफोन कनेक्शन and wireless LAN. ताले कौन पाई यूज हैला हमरो वायरलेस LAN पाई यूज हैला आ कौन पाई यूज हैला टेलीफोन कम्युनिकेशन. ओके, क्लियर.
ताले एठी को एटा कोन ना गोटे स्पेसिफिक डायरेक्शन में जाई थाए पॉइंट टू पॉइंट डाटा ट्रांसमिशन है थाए हाई स्पीड डाटा ट्रांसमिशन देन रेडियो वेव कम्युनिकेशन एंड इट इज यूज्ड फॉर टेलीफोन कनेक्शन एंड वायरलेस LAN. Okay. So what are the advantages of microwave communication? Advantages of microwave communication is high speed, high frequency range, okay. So high speed and high frequency range. Next is easy installation. Okay, high speed, high frequency range, easy installation. And disadvantages are disadvantages. Disadvantages are, one is it cannot pass it cannot penetrate or pass through a wall. And directional data transmission. Directional data transmission. Okay, it cannot penetrate or pass through wall. ये wall देकी pass करी परिबो नाही सेति पई आमे जदी कोनोसी निबुज कोठरी भितरे आमे मोबाइल फोन रखुचंती ताहले कोन होची हमरो टावर ता आस्ते आस्ते कमी कमी के जाउची बारे हमरो कोन तुमरो नेटवर्क टावर कमी कमी के जाउची काहे कि ना it cannot data cannot penetrate through or pass through wall देकी ये pass करी परिबो नाही. And directional data transmission, that means point to point data transmission. These are the advantages and disadvantages of microwave communication. ताले आमे पढ़िले रेडियो वेव कम्युनिकेशन कोन, रेडियो वेव कम्युनिकेशन कोडी यूज होची, रेडियो वेव कम्युनिकेशन ला डाटा ट्रांसमिट केमिति होची, तापरे पढ़िले माइक्रोवेव कम्युनिकेशन कोन, माइक्रोवेव रो डाटा ट्रांसमिशन केमिति होची एवं माइक्रोवेव रो डाटा ट्रांसमिशन रो एडवांटेजेस कोन अछि, माइक्रोवेव डाटा ट्रांसमिशन ला डिसएडवांटेजेस कोन अछि. Now I just want to discuss about satellite communication. Satellite communication. What is satellite communication? Satellite communication विषय प्राय आमे समस्त जानिछंती. It is a type of data transmission where data are transmitted through satellite. That means what? These antennas are used. Antennas are used for both upstream uploading, that is upstream, and downloading. Upstream or uploading and downloading. Okay. Generally, satellite communications are used in remote areas किंबा rural area रे ये कौन है था यूज है था ये for data communication. तो इटा कौन ना generally the data transmission rate of satellite communication depends on the condition of the weather condition ऊपर data transmission rate टा कौन है depend करी था एवं antenna is used for both uploading and downloading. Here you just see the upstream rate is better than downstream rate. So here upstream rate
upstream is more or better than upstream rate is better than downstream rate. Generally, upstream rate is better than downstream rate. Okay, and the upstream rate is in between rate range is in between 1.5 gigahertz to 20 gigahertz, 1.6 gigahertz to 30 gigahertz, and upstream is 1.6 gigahertz to 30 gigahertz, and the downstream rate range is 1.5 gigahertz to 20 gigahertz. Okay, ताले यार कौन होची डाउनस्ट्रीम और अपस्ट्रीम रेट तुम्हारा अपस्ट्रीम रेट इज बेटर देन दैट ऑफ डाउनस्ट्रीम रेट. ओके, नेक्स्ट तो यार एडवांटेजेस कौन अच्छी. इट कैन कवर टू रिमोट एरिया. एडवांटेजेस ला it can cover to remote areas, and data transmission rate is high. Is high. Okay, it can cover to remote areas and data transmission rate is high. ताले यार disadvantage कौन रहेला. Disadvantages are data transmission rate depends on the condition of weather. ताले वेदर कंडीशन हिसाब रे कौन होची ना तुम्हारा डाटा ट्रांसमिशन रेट डिपेंड करूची. आउ कौन ना यार इंस्टॉलेशन कॉस्ट जेहेतु सैटेलाइट हमको इंस्टॉल करने को पड़ुची. थ्रू सैटेलाइट डाटा ग्राउंड लेवल को आसुची. ग्राउंड लेवल रु डाटा जाउची सैटेलाइट को. सैटेलाइट रु पुणी डाटा कौन होची ग्राउंड लेवल को आसुची. ग्राउंड लेवल रे एंटीना जार यूज एंटीना ताले कौन होची एंटीना भी इंस्टॉल करने को पड़ुची प्लस सैटेलाइट भी इंस्टॉल करने को पड़ुची. तेणु इंस्टॉलेशन कॉस्ट इज वेरी हाई. Okay students, these are the advantages and the disadvantages of satellite communication. ताले हमें it is all about your guided media and unguided media. It is a long question. It is most probable long question, very important long question. You may refer to the note and video classes. It is all about your chapter 1 also. It is that means chapter 1 is completed. Next class we will discuss about chapter 2, that is application of internet. Thank you.